Haleluia, viia, viia, viia le Atua. Praise God. Vivi'i atu ia i lo tatou Alii, ia ifo agelu ua mau i luga. Aumaia le pale alii lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai. O le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. O nuu atoa i le atulaulau faalogo mai i lenei valaau. Ia outou talia lana pule lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tumau, ia faapaleina le tupu aoao. E fia faatasi mai i luga, ia faapauuu i ona aao, e faatasi ai i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai, ia sauni lava i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. Haleluia, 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 haleluia. O le lā oe o loʻu agaga Ieova e, ou te alaga ia te oe mai loʻu loto. Faamaualalo ma le loto Salamo. Faaneenee, faaneenee, faaneenee lou suafa e faavavau. Sana, aleluia. Osana, aleluia, i le tupu o le lagi ma le lalolagi. E toatutuli ia te oe tupu uma o taitai, o alii ma faipule, o taitai o Malo e ifo atu ia te oe. Haleluia, vaaia mea uma i luga o upega tafailagi, le luluina o le lalolagi ma mea uma o matou oi ai. Haleluia, e tu toatasi lau pule, matautia oe, silisili ese oe Ieova e. Haleluia, haleluia, ua laga mai tagata, ua laga mai le lalolagi o tupu o le lalolagi, pei lava o lau afioga se a le mea e faanunununu ai nuu ese. Uiga faatasi ai alii ma faipule, haleluia, e tetee atu ia te oe ma le Mesia na e faauuina. E viia, e viia oe i le oso ae o le la ma lona goto ifo, faamanu lou suafa e faavavau. Faafetai i lenei taeao, ia viia lou suafa e faavavau. Matou tatalo i lau afio, tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. polokalame a lau fanau, tuutuulima le afi. Aleluia, o le afi o le Agaga Paia. Matou valaau o lau lava afioga le Alii e, o le afi mumu saesae. Aleluia, e tineia ai galuega faasalavei ma fufuluina ai le Alii e, faataele ai lo matou tagata lilo i totonu, tapenapena ai mo mea lelei le Alii e, e viia ai lau afio. Matou tatalo i lau afio faatasi maia le mana o le Agaga Paia, lau faauuga, haleluia, ina ia faia ai le Alii e polokalame uma a lau fanau, auauna le Alii e faia le mea e te finagalo i ai. Faamagalo le tagata agasala, haleluia, o tautala atu lau auauna ma le agaga faamaulalo ma le loto o Salomo, o au lava le tagata agasala. Faamagalo e ala ia Keriso Iesu le Alii ma le Faaola i se mataua o lona toto paia. Haleluia. Agalelei le aiga i Peresepa i Tiperia faatasi mai ia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Aleluia, aleluia. Faatalofa i upega tafailagi, faatalofa atu foi i le aiga o le Faatoatoa fai ona pale mai lenei taeao. Selepa Kalolo, Josio, Josefo. Praise God. Agalelei atu le Atua. Ta Safaila Hope, malo galue lenei taeao. Faamanuia atu le Atua ia te oe le afine alofa tele mo Hawaii nei ituaso. Viia le Alii le manuia Aloma. Hallelujah, hallelujah, praise God. Viia le Alii, praise God. Oh. A tatou aiga lea mai Hawaii, Tasa Vaila Hope, Malia Losa Tasi Kuresa, ia talofa ma afi i Lalomilo, viia le Alii, ia i ai le agalelei o le Atua o agai mai si o tatou aiga faamanuia le Atua i lenei taeao. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga o tatou loto. Haleluia. Ia le Alii a o tatou i ai i lenei vaiaso, ia o le aso lenei lea ua, o le vaiaso lea lea ua taunuu atu ai po o le aso lenei, le aso lenei lea ua taunuu atu ai Iesu i, haleluia, i le fale o Maria ma Mareta ma, haleluia, ona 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 na i ai ai le, haleluia, i le maliu o Lasalo lea ua agai mai ai ia Iesu, ia ma tapena atoa ma le ausoo ma i latou uma. Viia le Alii. O le tele vaaiga eseese, aleluia, le faailoa ai e Iesu, aleluia. Ia faafetai mo le faatalofa malie losa, viia le Alii. Ia agalelei atu le Atua i le aiga i lenei taeao Hawaii. Faamanuia le Atua. Tele mea na tutupu i lenei, ia tatou vaavaai ai fua i ai le tatou silasila ma le tilotilo. Aleluia, i vaaiga eseese o le agalelei faasoa o lo tatou Tapaau o i le lagi. Aleluia, ua oo mai i lenei ituaso, 2000 tausaga ua mavae oo mai i lenei taeao. O lo o tumau le mamalu ma le malosi o Afioga Paia a le Atua. Aleluia. Ia o na isi vaega ia tatou te tilotilo i ai. Hallelujah. Praise God. Tatou te tilotilo i le taimi na afio mai ai Iesu ma faatulai Lasalo o se vaaiga lea na matua e mataulia o le ata lea o le a o le toe tu manumalo i Iesu Keriso. O le ata manino lea e faapea ai Iesu, ou te, haleluia, talepe le malumalu ma ou toe fausia i aso e tolu. Talanoa i lona maliu toe tu. Viia le Alii. Faamanatu ia te oe, faamanatu ia te au. Ia faatalofa atu Texas, talofa e, viia le Alii, alofa atu ma afi i Lalomilo. Aleluia, o le aiga foi lea o lau fanau i Texas, ua galo ia po Austin le oi ea foi le igoa o le mea. Ia a o lea la ua na foi mai lea base i Hawaii lea ua toe foi atu i Amerika i le aai e taua o o praise God, California mai ia latalata i le toafa le mea lea ua base ai na foi atu le vaiaso, lua vaiaso talu ai. foi atu ai le ia le aiga. Ia e faafetai, faafetai Lalomilo, maua atu o mea o lo o agai mai ai. Ia, ia faamanuia tele le Atua, ou te iloa ua taeao i ina. Ia, a po o le tā o le 8, po o le tā o le 9, ia o lea ua lei mai le Alii, ia ua tā le lima iā matou. O nai aso ia tatou te tilotilo, tatou talatalanoa ai ma tatou faasoa i le agai atu o Iesu e, hallelujah, praise God. Le agai atu o Iesu ma faatu ia, ia Lasalo, a ma aumai Lasalo mai le tuugamau. E tele lava nai mea na e tatau ona tatou e faamanuia ai tatou. A o le agai atu o Iesu, o ana upu ia, la tatou tilotilo atu pea i ai i le mataupu la lea 11 o le tusi lea a Ioane, lea e talanoa ai Iesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. O afioga a le Alii e ese le matagofie pei o le tusi lea a Ioane e talanoa ai Iesu i le oa ma le tamaoaiga faaleagaga, pei o le molimau faaleagaga le molimau a Ioane le Evagelia. E ese mai molimau tutusa a le toatolu lea i luma. Ia, e talanoa i le tino o Keriso. A, a, 10, praise God. 11, 5, 13, ola. A, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sole, ono itula e eseese ai. Viia le Alii. O le au fiku kau, o le la tā 12. Ia malo, malo lava. Ma afi, viia le Alii, agalelei atu le Atua i lenei taeao ma lenei aoauli ia te outou, a o i ai le polokalame e pei ona tatou i ai lenei taeao. Tatou faamalosi ai. Manuia galuega po o tiute ma faiva, a o i ai foi le fale. Faamanuia atu i mea uma lava. Faafetai le mafuta mai, ia i ai le agalelei o le Atua. Praise God. Aleluia. Pei o le malaga lea a Iesu na alu atu ai Iesu. Aleluia. Praise God, praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia, ne faapea ai Iesu o au nei o le toe tu ma le ola a. Haleluia. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, o au nei o le toe tu ma le ola. O le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, ae ola ia. O le talanoa ia Mareta a. E laku Iesu. A, faatalofa atu, faatalofa atu le susuga tamaitai faiaoga, ia po o le faletua. A, Fuatino Fuimaono, haleluia, talofa i lau afioga le gafatasi a o i ai lenei taeao. Ioe, e faamafanafanaina lava i tatou i afioga paia a le Atua, ma e faamalosia o tatou loto ma olioli i lo tatou talitonu ma tumau ma le lē masalosalo. O i tatou o tagata vale i luma o le silafaga a le Atua, ae faafetai i le Atua. O ai le tagata ua manatu mai ai le Atua? O ai i tatou ua agalelei mai ai le Alii? Praise God. Moni lava Isaia, o au le tagata, tagata laugutu leaga. Hallelujah. O au le tagata laugutu leaga. O tala ia Isaia, a o vaai Isaia i le mamalu o le Atua, na ia taua o au le tagata laugutu leaga. Tatou iloa mautinoa o tatou o tagata agasala. Praise God. Pei o lea ou te talanoa, ua agai mai lau talanoa i le taimi na sau ai Iesu fai atu i ona soo tatou o. Tatou o lea na sau le feau o la e ua e ma'i Lasalo. A lea ua ou fai atu ia te outou, ua oti Lasalo. Na taua ai e Iesu ua oti Lasalo, ae tatou o e fafagu la tatou o la e moe. La e moe, viia le Alii. Praise God. E, o ia e iloa ma e mautinoa o lou alu ane i le palapala ma le oti o le tagata. Aniva sau foi, talofa, ou te iloa ua fiafia oe le tinā, maua lou malosi. E le faapea o se fiafia, fiafia i ni tupe pe fiafia i ni a, a o le fiafia ua maua le mafutaga ua toe foi mai tamā ma le manuia. Alofa atu, alofa atu i le tama, tama sili lena. Alofa atu ia Alofipo, viia le Alii. Praise God. Manuia le olo nei, i ai le agalelei o le Atua. Praise God. I ai le faamoemoe mo lenei aso e tuua ai Samoa mo Niu Sila ona o le faamoemoe foi o le polokalame i Niu Sila e pei ona i ai. Haleluia! A o e nofo latalata ane i ina i Manurewa a 5 Lebanon, Mount Lebanon Street, a Avenue o Grayson. Viia le Alii. 5 Mount Lebanon. Haleluia, i Manurewa. Ia o ina e faatino ai le tatou faamoemoe. Haleluia, o le tatalaina o le asini, ia po o le Aso Sa Asau, o le malaga faatupu a Iesu. Haleluia, lea na tatala ai le asini. Agai atu i le toe tu o Keriso. Le vaiaso atoa i polokalame uma lava, puapuaga ma le vaiaso paia, ia faatinoina i totonu ia i le faamoemoe tuua Samoa nei, ia mo le afiafi a nanei agai atu i le motu o Aotearoa, ia i ai le, i le atunuu o Aotearoa, ia i ai le agalelei o le Atua. Fia talanoa i lenei taeao i le i le agai mai o le taimi lea lea ua i ai Iesu, tonu ai Iesu i le aiga lea o le Makatara, not Makatara, le aiga lea o Maria, e le o Maria le Makatara, o Maria le uso o le teine lea o Mareta. Ia ma Lasalo lo latou tuagana. Paga lea, o lea ua le o maua se toafimalie. E i ai ia aso e oo mai ai le tofotofoina o lou faatuatua. Amene. Aleluia, e tofotofo mai le Atua i lou faatuatua. E ese foi le tofotofoga o le aiga lea. Viia le Alii, fealuai solo a Mareta ae a. Matou le foi Mareta e, praise God. O ia o le tagata e faia le fatuaiga. A o le teine lea o Maria, ia e fai a sina. O Maria na o le tu ae a le taeao, o le sue sana taa, o le sue sana, i mea sa i ai le olaga o le teine tonu a lea. Ane ngoi ngoi ia ula vale a lea na faauuina na ia tatae le unato tautele ia e faauu ai le tino o Keriso ma mulumulu ai ona vae i lona laulu. Aleluia, ese le matautia o le mea na faia e lea teine. Ia a o le viiga na e foi i le Atua. Pei la lea o le ia i i, a o le talanoa, te talanoa i le oti a. O le talanoa atu a Iesu, Maria, o a'u, Mareta, o a'u nei o le toe tu ma le ola. O le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti, ae ola lava ia. E ui lava ina oti, ae ola ia pe afai e i ai le faatuatua. Pei ona ou vaai atu o le tele o taimi o le faatuatua o le ata na o le faaolataga, o le ata na o lou faaolaina. O lou faatuatua i le Atua ua e maua ai le amiotonu ma le faaolataga mai le Atua. O le tama tasi losi, a ua tapena le tamaloa mo le galuega, ia manuia lou tapena atu ma le vaavaai atu lenei taeao. Te iloa ai ua manaia lau siva na e tapena mo Tutuila. Manuia le malaga a le autalavou. Aleluia mo Tutuila. Autalavou mai Vaitele, le autalavou mai Vaitele Uta, Vaitele Fou, Saleimoa ma Palauli. Ia lea ua tapena atu nei e fou atu ia ma Sala'i Lua. Lea ua tapena e fou atu lo latou sa i Tutuila, Amerika Samoa i le vaiaso fou. Auā le faatinoina o le polokalame. Haleluia. O le faamanatuina, haleluia, o le maliu toe tu o Iesu Keriso i lenei tausaga. Viia le Alii. Ia, o lea o la ou te i ai, haleluia, praise God. I le fai mai o Iesu tatou o e fafagu la tatou o. E oo mai la Iesu ma lona ausoo i i o la e fepisia'i a le teine o Mary. Mai Iesu ana i nei e le oti. E le oti lou tuagane. Iesu ana i nei e le oti lou tuagane. Ia aua le toe fetagisi tatou, aua le toe faia i tatou ma tagi pei o le tagi a Mareta. Taulia foi o le mafuaaga lea na ala ai ona fai mai Iesu a le Atua ia ia Iosua, Iosua, arise, take the people. Haleluia. Tu i luga ma ave tagata. E le manao le Atua e faanoanoa umi lo lana whanau e pei o ni tagata ua leai e le o soifua le Atua. Ia e iloa o lo o soifua le Atua, ua malaga atu le tagata o lou aiga, e te iloa lelei lava tagata o lou aiga e alu i Seoli ma le tagata e alu i le lagi. Aisea? Leaga ua ia te oe le pule ma le mana tatou te iloa ai ia mea uma, tatou te iloa ai fua ma polokalame lea mea. Haleluia. Viia le Alii. Ua e iloa lelei lava le tagata e fai mo ia le lagi ma le ola e faavavao. A o le manaoga faatuatua i le Atua. Tele mea e nonofo ai tatou i le maota o le lagi. A na leai, mai Iesu e alu toe sau. Viia le Alii. Praise God. E alu e sauni toe sau toe tau. A ua uma, uma tapena. O le maota ua tapena e nonofo ai lana fanau. Viia le Alii. Le Iesu i ai le. Haleluia. E le o o la e moe mai ioe ou te iloa la e moe ou te iloa e toe tū mai le aso gataaga. E atu Iesu tatala fea le tugamau. Ia. Ia ua vaai atu ga ola le mea o le tagata Iutaia. Ioe. La e omai e faamafanafana ia Maria, aemaise lava Maria. Ioe, le tagi o le Haleluia, e fesaeaʻi Mareta, a o Maria e nofo lelei, tuu atu lona loto i le Alii. Fai mai ia, vaai atu le fetagisi o Iuta ia. O ina anu mai na tagi ai Iesu. Haleluia. Praise God. A o le omai o Iuta ia, ioe, tiga ai finagalo o le Alii i le vaai atu i Iuta ia le talitonu ma Iuta ia femoumouai. Ma Iesu faaali mai le mea la i ai le tuugamau. Haleluia. Viia le Alii. Faaali mai le mea la i ai le tuugamau. Mai Mareta, Iesu ua pofa, ua manogi. Faapena uma le manogi o le tagata le talitonu. Ioe, e magu faapena, e tau ai ana tala lona manogi. Amata mai lava i ona gutu le manogi e oo lava i tonu o le loto e manogi. E le manogi se manogi lelei. Mataulia foi le manogi lea e faapea mai ai le tusi a Paulo ia Korinito, o le manogi o le ola e oo atu ai le ola. Manao ia ola mea uma, so o se mea e te savali ane ai e sau le manogi o lau savali. So o se mea e te tautala ane ai e sau le manogi o lau tautala. So o se mea e te faafiafia ai pe te faaevagelia pe te siva, e sau le manogi, e faalogo i ai e i ai le ola i le tagata. Haleluia, a lea ua fai mai Mareta. Haleluia, praise God. Iesu ua ua manogi. Ia, lea le faapea atu ai ia ia le Alii, praise God. Ia, tatala, tatala le tuugamau. Malo Pousima, talofa, talofa, talofa lava, faamanuia atu le Atua i le aiga o le faatuatua. Aleluia. Lou aiga aua ne i fai oe ma tagata e, e manogi le olaga, e manogi faaletonu le manogi le olataga, manogi le faaolataga, manogi mea lelei, manogi le faauuga a le Atua. Ina ia, ina ia i ai le manuia o le Atua i lenei faamanatuina, haleluia, o tapenaga mo le aso o le laupama ma le agai atu o le malaga faatupu a lo tatou Alii. Ia e talitonu o le malaga lea na ave ai au i luga o le satauro, na ave ai au, na ave ai au le tagata agasala. O au le asini na tietie ai Iesu. Aleluia. Praise God. Viia le Alii. O tatou o tagata agasala. Tatou tutū i le loto faamaualalalo. E le manogi le aga mea tatou te faia, a ia e alu ia tau atu le manogi o le Alii, o le manogi o le ola e oo atu ai le ola ae fai mai ma Mareta ua manogi. O lona uiga ua faaletonu. Viia le Alii. Aua ne i e oo mai lava i le taimi lenei e le tatau ona manogi faapena le atalii ma le afafine o le Atua. Leaga o le manogi o le oti e oo atu ai le oti, o tala oti na, ua tele ina faamanuua ai tagata. A o le manogi lea e manogi ai le atalii ma le afafine o le Atua, o le manogi o le Atua soifua, le Atua manumalo i le tuugamau. Aleluia. O oe o le tagata manumalo, oe o le tagata o le toe tu. Lea tatou te tapena o le faamanatuina o nei mea tatou te i ai. Ia aua ai ne i masalosalo o tatou loto. Tatou vaai i le atafa ma le itu o le kelope ua gasolo mai le lalolagi. Ua togo, ua toe togo le mati. Viia le Alii. A tatou vaai i le mati lea o se taimi o le vaiaso, le vaiaso fou, na vaai ai le ausoo i le mati lea. Na fetuu e Iesu le mati. Le a mea na fetuu ai e Iesu le mati? Fetuu e Iesu le mati vaai atu, leai ma se fua. Ia le Alii. E manao ia fua mai o tatou olaga, o le ata o le mati, o le ata o oe, o le ata o au. A o le manaoga ia a lea ua tatou vaai i le faamaoni, haleluia, ua toe togo mai le mati. Aleluia. Praise God. O le vaai lena. Haleluia. A le tagata kerisiano. Viia le Alii. A vaai le mati, toe togo mai ona tatupu, tatou iloa ua lata le tausaga vevela. Haleluia. Ua agai mai le lalolagi uma. Fai mai Iesu, afai e siitia aʻu nai le foga eleele, ou te tosina mai agaga uma lava ia te au. Viia le Alii. Viia le Atua. Praise God. Pei ona siitia e Mose o le gata i le vao. Haleluia. O ai tagata na afaina, o ai tagata na matelaina, o ai tagata na utia ma manunua i le ai agata ua ona ae a fai mai vaavaai le gata apa me mea o le ata o Keriso Iesu. Haleluia. Haleluia. Praise God. O a utia i le gata i le tele o taimi, o a faafitauli, o a mea e oo mai i lou olaga ma lou aiga, ma lau fanau, ma lau ekalesia, o mea tutupu mai, o aiga le gata, ae a aua toe tilotilo i le mafatiaga, aua toe tilotilo i le vaivaiga, tilotilo iā Iesu Keriso. Focus to Jesus. Vaai atu iā Iesu o le olataga. Vaai atu iā Iesu o le aumaia le manuia. Haleluia o le ola. Fai mai, haleluia, ia lea. Fetalai mai Iesu ia te ia, o a'u nei le toe tu ma le ola. Ia le Alii. Praise God. E faafitu na talanoa Iesu i le upu lea, o a'u, o a'u, o a'u. Na o Iesu lava e tatau ona faia le upu lea, o a'u, o a'u, o a'u. Auā o le a? Faataunuu e ia mea uma, o ia o le tatou Faaola, o ia o le le na faia le leleiga, o ia o le mamoe na fasia mo a'u, mo oe, agasala a le lalolagi uma, ua moni ma faamaoni. Fai mai Iesu, Haleluia, o a'u nei o le toetu ma le ola. Le tasi o ana fetalaiga, o a'u o le malamalama o le lalolagi. Haleluia! Ioane e faafitu na fai mai Iesu i le tusi lea a Ioane. O le o a'u muamua, o a'u, o a'u o le areto, o a'u o le areto o le ola. Ioe, faailoa ia te oe so o se taimi e te, te tapa ai, haleluia, ma e faaaogaina le afioga lea a le Atua. Haleluia, o le areto ola. Ioe, e te ola ai, ou te ola ai. O le upu lea a le Atua. O le areto ma le uaina. Praise God. Leva mai Iesu. Haleluia. O au o le areto o le ola, mataupu e 6, fuaiupu e 35 o le tusi a Ioane. O le uluai fetalai mai na o Iesu, o au o le areto o le ola. Ua ta, o au. Ua tatou e tele ai tatou o au, o au, o le o auga na faia. a o mea sese, mea, a o aʻu piʻopiʻo ma o ma aʻu faaletonu. Na o aʻu ae oti ai a. Tele le aʻo, tele le aʻo. Ae a, o le manaʻoga lea lea tau molimoli. Haleluia. Na o Iesu lava o le aʻu faamaoni. Mai Iesu, o aʻu nei o le areto o le ola. O aʻu o le malamalama o le lalolagi. Mataupu e 8 fuaiupu e 12 o le Tusi a Ioane. O lo o talanoa mai ai, o aʻu o le malamalama o le ola. Mataupu e 9 fuaiupu e 5. O lo o tau mai, o aʻu o le malamalama o le ola. Viia le Alii. Aleluia, lona tolu, o aʻu o le faitotoa o mamoe. Lea ua faailoa mai o ia o le leoleo mamoe, o aʻu o le faitotoa o mamoe. Viia le Alii. Ioane i lona mataupu e 10 a o lona fuaiupu e 7. O aʻu o le leoleo mamoe lelei. Lea ua uma ona fai mai Iesu, o aʻu o le faitotoa o mamoe. 10 i lona mataupu e 7 o le tusi a Ioane. Ia lea ua fai mai le mataupu, haleluia, lava lea 10 a le fuaiupu e 11 ma le 14. O aʻu o le leoleo mamoe lelei. O ai? O Iesu e moni ma faamaoni. Haleluia, na te le tuua i tatou ia faaletonu. Na ia leoleo ia te i latou, ua tō mai lona soifua e faaalia ai o ia o le leoleo mamoe, tuu atu lona ola e sui ai mamoe. O aʻu o le toetū ma le ola. Pei ona tatou talanoa ai le tusi lea a Ioane, i le lima o aʻu na, la e fai mai ai, o aʻu o le toetū ma le ola. Praise God. Le ua tau atu, haleluia, tau atu ia Mareta, Mareta, o aʻu le toetū ma le ola. Tau mai foi ia te au, tau ane ia te oe, tau ifo i so o se tasi. Haleluia, o le aiga o le Atua i lenei taeao. O aʻu o le toetū ma o Iesu. Praise God. Viia le Alii. Le faatuatua mai ia te au e ui lava ina oti. Ae ola pea ia. Viia le Alii. Ona uiga e, e oti nei, a o lo o i ai le faatuatua, o lo o i ai le faamoemoe o le tagata faatuatua, e ola pea i le ola e faavavau. O aʻu nei o le ala, upu moni ma le ola. Lona ono, o aʻu le ala, upu moni ma le ola. Mataupu e 14, a o lona fuaiupu e ono, talanoa ai Iesu. Haleluia. Faatuatua i le Atua, faatuatua mai foi ia te au. Tele mea nonofo. Haleluia, e faamalosi ai oe, e faamalosi ai au. O Iesu o le ala, o Iesu o le upu moni, o Iesu o le ola. Haleluia, o ia e toatasi, o i ai mea uma. Haleluia. E faamanuia ai oe, e faamanuia ai au. Ma le aʻu mulimuli lona fitu, o aʻu nei o le vine moni. O loʻu tamā o le galue vine ia. O lā uma e pii ia te au. Haleluia. O lā uma e le, o lā uma e fua mai. O lā ia la e aʻai le manuia o le vine. I le sua o le vine. Haleluia. A o lā e le fua, maimau ai le laʻau. GPS e aveese. Le manuia. Aia, fai mai e sala ese ae teuteu e ia lā uma ina ia fua mai ma fua mai ma fua mai faamanuiaga a le Atua. Ia le Alii. Tatou i ai lenei aso le aiga o le Atua lenei taeao lau polokalame tuutuulima le afi. Haleluia, lea e mapu mai ai Iesu i le aiga o Maria ma Mareta. Ua tumu atu Iutaia, ua matuā faateia Iutaia i le mea ua tupu. Fai atu Iesu, tatala le, tatala le tugamau, aveese le maa. O le. O le maale le poloka ai o tatou loto. Aveese. Aveese se maa faaletonu o poloka ai oe. Poloka ai lou loto, tuuese. Tuuese, se i faafio mai le manuia o le Atua. Se i afio mai le silisili ese o le Atua. Se i tatou vaai i le mamalu o le Atua. Se i tatou vaai i le matautia ma le faivavega o le Atua. Lele ua o Iutaia, lele ua salalau le tala ae le i malaga mai Iesu i le vaiaso o muamua i le Aso Sa. Ae le i oo mai ua tumu tumu ua alu le tala, ua salalau le tala. Haleluia! I mea na faia e Iesu. Praise God. I ia le alii, le tinā foi ia Maria. Maria lea, na uua ia le aao o Iesu mai lona ulu e oo i ona vae. Le unato tautele manogi, mea manogi uma na faia e lenei tinā a o le ata o le loto matagofie ua tatala le loto. Ua ifo atu iā Iesu ma faauu i ona aao. Faifetai tala ai foi le ausoo, aisea la i ai le faatuatua e masalosalo? Aua ne i e faatuatua ae masalosalo ne i le faia le lagi ma le ola e faavavau mo oe. Haleluia. Ae talitonu ma le faatuatua aua le masalosalo. Mea uma ua e faalogo i le Afioga Paia a le Atua, tatou ifo toele ma faafetai atu i le Atua ma faamanu Lona Suafa Paia, ona o mea tetele, mea faigata, mea tatou te le mafaia, ae saunia e le Atua mo Lana fanau. O mea e le i vaaia e mata, upu a Paulo ia Korinito, e le i lagona e le loto, e le i faalogo i ai taliga, ae faia e le Atua i e alolofa ia te ia. Fai mai ai le Atua, Haleluia, ana latou iloa o ia o le alo o le Atua, se manu latou te le faasatauroina Keriso. Aisea? Leai se poto faaleagaga. E leai loa se poto faaleagaga ia te oe e faatautaua Keriso i le tele o taimi. A tatou tala e talanoa ai, o tatou tala e fai, o tatou tala faamaualuga, o tatou tala, haleluia, tatou te mafaufau. Ua e faasatauroina Keriso i ou lagona ma ou manatu. Haleluia. Leva mai tusi lea Korinito, muamua le Korinito, muamua le Korinito i lona mataupu e lua. Mai lea o le fuaiupu le ono, ae matou te tautala atu i le poto i e ua uma ona aoaoina. Po o le a lou poto, o le a lou atamai, aoga Tusi Paia ma ituaiga po lea. O ai tagata e oo i le au Farisai o oo i le au tusi upu, a lea talanoa Paulo, latou ia ua uma ona aoaoina. Aleluia, Kerekorio, Faasavalu, talofa, talofa, talofa lava, viia le Alii, faamanuia atu le Atua. Tanielu Kennedy Matofa, talofa, Matoka, talofa. Ae matou te tautala atu i le poto i e ua uma ona aoaoina. Upu a Paulo o ai tagata fai mai e lelei ma le poto e le ni lei ai nei i le taimi na alu ai lana talaiga. E le i popole i ai Paulo, na o le pau le mea lea na faailoa ai Paulo. Matou te tautala i le poto i e ua aoaoina, ae le o le poto o lenei lalolagi, a o le poto alii, po o le poto alii o lenei lalolagi. Ua faaleaogaina. A lea fai mai, a tatou vaai i le poto lea e taumafai ai tagata e tau ma Isaraelu, faaleaogaina. O ai i latou e toatele o tau. Haleluia! Au o le taua o siomia le nuu o le Atua, ua matua faamaina. Aisea? Si nei a tamai Isaraelu. Si nei a tama i Isaraelu, te iloa le tala a le Tusi Paia, e fanau le tama e tu'i momomo le ulu o le gata, le ta, o le tamaitiiti, o le tamaitiiti la e fai mai e fanau mai. Haleluia. Tala a Isaia e taitai e le tamaitiiti. Haleluia, e ai faatasi le luko ma le tamai mamoe, e ai faatasi le leona ma le tamai oti, ioe, o mea uma na, ae taitai e le tamaitiiti. Talanoa ia Iesu Keriso i le agaga feai o tagata, le agaga malolosi ma le Haleluia, a ua fo'i mai, ua uiga faatasi, ua punonou faatasi. Le tala ia Isamaeli ma Isaako sa feeseesea'i tamaiti ia i le taimi na fananau mai ai. Alu Isamaeli maua le nuu o Arapi, alu Isaako maua le nuu o Isaraelu e feaina'i i le vaavaai pe a tatou ae fai mai ina ua oti Aperaamu na tanu e tamaiti ia. O le ata o le omai o le fanau a le Atua. Haleluia! I le taimi tatou te faamaualalalo faatasi e ala i le maliu toetu o Iesu Keriso. Haleluia! Tanumia o tatou tagata i le baptisoga o le maliu o Keriso. Ma ia o tatou iloa le olaga faaleagaga tatou te tutū mai ai. Haleluia! Ina ua tatou talia Keriso e faimalii ma faaola ina ua fasiotia o tatou tagata tuai, tatou fo'i mai i le agaga e tasi, mafutafuta o ai le malosi, o ai le mauoa, ua leai se tagata faapea, leai se mativa, ae tatou te i ai i faamanuiaga a le Atua. Praise the Fai mai le Vaipule 7 o le Tusi lea Korinito. Ae peitai matou te tautala atu i le poto o le Atua i le upu lilo o sa natia. Pau a mea ia e taunu e tautala i ai le fanau a le Atua, mea lilo o sa natia. Mea lilo o sa natia, o le poto lilo e le iloa e tagata o le tino lenei. E le iloa le poto o le lalolagi nei. Na tofia e le Atua ana muā ana muā lava ina ia tatou manuia ai le poto lea na aumai ia Aperamo, Isaako, Iakopo, lea na folafola i ai le Atua e fai mo outou le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. Lea, le poto lea, poto mai le Atua na savali ai le matau ma le ava ma le migao. Le faapea mai le fuaiupu e 8, o le, o, o le mea na le iloa e se alii e tasi o lenei lalolagi, auā ana latou iloa po ua latou le faasatauroina le alii e ona le manuia. Mai ana, ana iloa e tagata ia e, ana iloa e alii o le lalolagi. O atunuu sa agai mai, tatou vaai ia Nepukanesa, matua pogisa, ae a, nana ai ai i le mutia poto loa. Tatou vaai ia Farao, leai se mea, faamatala miti e oo i lana au faafeao ma tagata popoto sa i ai fuamoa e leai, e le iloa le poto lea. Haleluia. Le faapea mai le fuaiupu le 8. Haleluia. O le mea na le iloa e se alii o lenei lalo, se tasi o lenei lalolagi. Auā ana latou iloa, po ua latou le faasatauroa. Ana iloa e tagata ia le poto lea mai le Atua. A ua tuuina atu e le Atua i lana fanau. Ua tuuina atu e le Atua i le tagata auauna ma le faamaoni. Haleluia. Ua tuuina atu e le Atua i le tagata tautua na te vaaia i ia mea. Haleluia. Tauati Pauli, talofa, talofa. Ua tuuina atu e le Atua ia te i latou o e sailiili. Haleluia. Ia, mo lou silafia, o le taimi nei i le agai mai o Keriso, e tapena ai lana agai lana malaga faatupu o lo o i le aso lenei le aiga o Maria ma Mareta ma le latou agane o Lasalo, lea na faatuina ai Lasalo. Ia agalelei o le Atua ia te oe lenei taeao. Agai mai ma lou fiafia. Sau ia e iloa o le poto mamā ma le poto lilo lena ia te oe, o le poto lea e manao ai le Atua. Ua faafoaina e le Atua ia te oe. E le o le poto o le lalolagi, a o le poto ua foaina e le Atua e ala i le saili. O le poto lilo, poto lilo, O le poto lilo e le o se poto aoga. O le poto lilo. Ioe, ina ua e saili i le Atua, faagalo oe, faagalo au. Concentrate in the name of Jesus. You just forget about yourself. Forget about myself. But just listen what the Holy Spirit speaks. Ia agalelei le Atua i lenei taeao. Polokalame o lenei taeao uli ma sao lou aga atu o lo o uu i ou lima le poto lilo i le Atua e le o se poto soona alu mai, e le o se poto soona tautala atu ai, e le o se poto soona Haleluia! E alu le malamalama ai. A o le poto lilo ua aumai e le Atua tatou te faatino ai mea uma. Foi i le Atua le viiga ona o Iesu. Amene. E 12 agai atu le tatou polokalame. Ai mainu e mamao le ala. Viia le Alii ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.